Kapitanem drużyny gospodarzy jest Jaszczyk Barbara, a trenerem Burza. Drużynie gości z numerem 5 zagra Kozioł Karolina, z numerem 6 Waluś Dorota, z numerem 9 Ślęza Karolina, z numerem 11 Mikołowska Magda, z numerem 12 Potoczna Karolina i libero Przebinda Weronika. Drużynie gospodarza z numerem 7 z numerem 2 MOSiR Olga, z numerem 3 do strzała Emilia, z numerem 6 Anna, z numerem 7 Patriarcha Magdalena, z numerem 9 Siostra Anna, z numerem 16 Bujo Edyta i libero z numerem 18 libero.